Ni'n gweddio bydden ni heno nawr wrth daddoli di. Bydde ti yn cadw ni rhag cael meddyliau bach ohono ti. Ond bod ni'n gweld ti yn dy fawredd, yn dy brofi di yn dy fawredd. Ie, bod ni heno ar Nadolig hwn wrth i ni ddod at y preseb yn plygu a ddim yn unig yn gweld baban, ond yn gweld Duw ar ei orsedd. O Dduw, trigyrha wrth nhw, derbyn ni yn ngwaith ac yn mherson yr arglwydd Iesu Grist trwy groes a'i atgyfodiad a'i esgyniad. Yn diolch ti nawr bod yn eiriol troson ni. O Dduw, clyw yn gweddio ni, bendithia ni, agosa ato ni, gweithia yn ein plith ni, a byddai'r cyfan mwyn gogoniant y mab. Amen. Amen. Rodri. O'n i'n mynd i ganu carol, fi'n falch bod y sgrin yn gweithio, ond chymod be, falle beth da efo'r carolau yma i gael copi o'ch blaenau chi, achos yn dda i droi nôl at y penillion sydd wedi bod, a chi'n, maen nhw mor gyfoethog. Nawr ni ganu rhif 65 i ddechrau. Wele, hen a ddewid Eden, heddiw wedi dod i ben. Gyda Mair ym mhesau Bethlem hoff etifedd nefoedd wen. Dyma'r alffa a'r omega, brenin y brenhinoedd yw, wedi gwisgo'r natur ddynol. Ac eto'n berffaith, uchel, ddiw. A fi deithio gyda'r doethion hyd nes dod i Bethlem dref, i gael gweld yr rhyfeddodau mwyaf rioed fi dan y nef. Testyn can y gwaredigion, arglwydd holl arglwyddi'r llawr, yno yn faban newydd enni, a heb le i roi ben i lawr. Mawr y feddod a mawr syndod ydoedd gweld y bythol air mewn cadachau yn y presed wedi dyfod yn fab Mair. Mwy ryfeddod na hyn eto, welaf yn ei gariad rhad, prynu bywyd pechaduriad, golchi'r aflan yn ei waed. Na ni sefyll i ganid yn gilydd. Di
bod ni'n darllen, gawn ni air byr o weddi. Gawn ni geisio'r arglwydd. Dad, i ni di meddwl yn barod heddi, a newydd ganu unwaith eto am yr dirgelwch mawr yma. Dirgelwch sydd yn wir tu hwnt i'n gallu ni i'w ddeall, ac eto dirgelwch rwy ti wedi ei ddatgyddio, wedi ei ddangos, a wedi ei roi i ni. A sef fod yr arglwydd Iesu. Arglwydd arglwyddi, brenin brenhinoedd, yr etifedd, y gair tragwyddol. Fod wedi dod. Wedi dod yn fab mair, wedi dod yn ddyn. Ac arglwydd wrth i ni feddwl am y pethau hyn. Unwaith eto heno, ni'n dod yn ostyngedig ar dyfron di. Ni'n dod gan ofyn i ti siarad â ni a arglwydd, ro meddwl agored i ni, ro calonnau agored i ni. I dderbyn ac i gredu yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Dad, i ni'n dygeisio di yna. Gofyn arno ti, i siarad os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n troi heno at Efengil yn ôl Ioan. Pennod 1 ac adnodau 1 i 18. Bore yma, o'n i'n gofyn cwestiwn am y Nadolig, y cwestiwn oedd pwy, ac heno cwestiwn arall sydd yn ni, a'r cwestiwn fydd beth. Beth. A gobeithio gawn ni o hyd i'r ateb gyda'n gilydd yma yn Ioan pennod 1. Yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air Duw. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw. A Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion y doedd. A mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer a gai derbyniodd. Rhoes iddynt hwy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith,
yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Y mae Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef rydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses yr rhoddwyd y gyfraith. Ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un ac yntai yn Dduw. Yr hwn sydd ym mynwes y tad. Hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganon ni garol arall yn gilydd nesaf. Ni'n mynd i ganu rhif 18. Rhif 18. Daeth llywydd nef a llawr i wisgo dynol gnawd. Wel, henffych arglwydd mawr a henffych dirion frawd. Henffych un Duw am ceidwa'r hael, a welwyd yn y preseb gwael. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Hyfryd heddi cael cwmni Meirion a Ceri. Gyda ni, mae Meirion yn ddiweddar di ymddeol fel gweinidog yn Malpas, Casnewydd. Dy ddim, diolch byth, i mynd off ar rhyw cruises neu rhyw golfing holidays yn ei ymddeoliad. Mae'n cadw'n brysur ac mae'n mynd i ddod ymlaen nawr i sôn chydig am, lle oedd e Sul diwetha. Wel, diolch yn fawr am y croeso a diolch am y cyfle i ddweud rhywbeth wrthoch chi am beth i fi yn neud o wythnos i wythnos. Sy'n diwethaf, o'n i yn Gaerdydd, ond o'n i yn rhan o Gaerdydd lle mae yna 600
o bobl Asia yn addoli. Mae rai ohonyn nhw yn addoli trwy gyfrwng y Saesneg. Mae rai o nhw wedi dod, neu rieni nhw wedi dod o Vietnam, rai o Hong Kong, rai o Malaysia, Singapore, ac felly Saesneg yw eu prif iaith nhw. Ac felly mae yna rhyw 100 yn y gynulleidfa Saesneg yn Eglwys Tsieineeg Caerdydd. Wedyn ni, mae rai ohonyn nhw wedi priodi a pobl a'i rieni hefyd wedi dod o Hong Kong a iaith, prif iaith rhan fwyaf o bobl Hong Kong yw Cantonese, Cantoneeg. Ac mae yna gynulleidfa o 200 gyda'r Cantonese, cynulleidfa Cantoneeg. Ond wedyn ni, mae'r wlad fawr, y famwlad, fel mae'n cael ei disgrifio gan bobl Asia, China, mae yna 300 ac maen nhw'n addoli trwy iaith, beth yw prif iaith China? Mandarin. Dwi ddim yn siarad un o'r iaith, wel, dwi'n yn siarad Mandarin, dwi'n yn siarad Cantonese, felly yn y gynulleidfa Saesneg o ni, ond oedd e'n dipyn o beth i weld rhyw fynd a dod ar y sgwar yma yn Canton, hwnna'n swnio'n Chinese iawn, yndi, Canton, o'n nhw yn Canton, ac fyna o'n nhw yn addoli trwy gyfrwng y Saesneg, trwy gyfrwng y Cantonese a'r Mandarin. Mae yna weinidog llawn amser gan bob un o'r cynulleidfaoedd. Mae yna yn yr eglwys Cantonese, enghraifft, mae yna 90 o blant a phobl ifanc. Ac yn yr un Mandarin, mae yna dros 100, ac maen nhw'n tyfu. Gan fod mwy a mwy o bobl yn gadael Hong Kong, a rai yn gadael China oherwydd gwasgedd yr llywodraeth ar mynegu yr safbwynt crefyddol yn gyhoeddus, maen nhw'n barod yn dechrau dod. Felly o'n i'n meddwl, wel, mae rhywun wedi gofyn i fi dweud chi hyn i gyd. Mae gyda nhw faich dros y ddinas, ac mi ges i gyfle ddyswetha i ddweud nhw, ydych chi'n gwybod rhywbeth am yr eglwys Gymraeg? Mi fyddai yn yr eglwys Gymraeg y sy'n nesaf. Mi oedd y boi yn i'n siarad gyda yn gwybod am eich bodolaeth chi. Nawr mae e'n gwybod am enw eich gweinidog chi, ac mae enw eich gweinidog chi ar ei restr ef i fynd draw i pregethu yn Mandarin neu Cantonese, beth Saesneg. Roes i enwau Nathan Munday, Eirian Davies, Andrew Hadley, Ian Parry, iddyn nhw ddod i nabod a gwybod am eglwysi eraill o'i cwmpas nhw. Mae gyda nhw faich, wrth gwrs, dros pobl Asia, Chinese, ac oedd rhai nhw'n dod o Ben y Bont, dos dim eglwys Chinese yn Pen y Bont. Mae yna gymdeithas fach yn Abertawe, mae yna just dosbarth Beibledd yng Nghasnewydd, mae yna eglwys Tsieineeg ym Mryste a Cymro Cymraeg sydd yn arwain y gwaith yna, Phil Morgan. Fi oedd Phil a'i wraig allan yn China, ond oedd e'n anodd aros yna, daethon nhw nôl, a maen nhw nawr yn gwasanaethu ym Mryste. Maen nhw, nifer ohonyn nhw yn mynd ar ôl oedfa bore Sul, maen nhw'n mynd i gael bwyd, wel, dim Mexican, allai weithio chi. Maen nhw'n cael bwyd Chinese, sweet and sour amdani. Felly, maen nhw'n cael digon o gymdeithas. Bore Sul y Pasg a bore Sul y Nadolig, mae'r tair cynulleidfa yn dod at ei gilydd, ac fel arfer, bore Sul y Pasg a bore Sul y Nadolig, maen nhw'n dathlu yr rhai sydd wedi dod i gred a phroffes yn Iesu Grist yn ystod y 6 mis diwetha, ac mydd na fedydd. Felly bydden nhw ddim yn rithro gytre at y Twrci, mae'n debyg bore Sul Nadolig. Mae yna nifer ohonyn nhw yn tystio i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n bryderus am Gristnogion y famwlad yn yr ystyr, does dim erledigaeth penodol, mae yna wasgfa,
ond dyn nhw ddim yn gwybod sut bydd y pethau'n mynd yn ei flaen yn y fan yna. Ond, does dim rhaid nhw bryderu mewn un ffordd oherwydd mae eglwysu dinasoedd China yn dal i dyfu ac i dyfu ac i dyfu o flwyddyn i flwyddyn. Mae gyda nhw baich dros mannau eraill lle does dim tystiolaeth clir, weithiau ymysg y pobl mynyddig, y llwythau, y bytai sydd y tu allan i'r pentrefi, dinasoedd a trefi mawr. Felly, chi'n cael rhyw ymwybyddiaeth, mae yna Gristnogaeth tystiolaeth Sieinëeg i dystiolaeth am berson yr arglwydd Iesu yn y ddinas. Gobeithio bod hynny yn llawenhau, fod nid yn unig draw yn China a thiroedd Japan, ond draw yn Canton, mae yna rai sydd yn credu ac yn arddel yr arglwydd Iesu Grist. Diolch Meirion. Mae gen i weddiad yn gylyn, ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni yn llawenhau ger dy frondi yna, ac yn diolch i ti fod yna ffordd wedi ei hagor i bobl o bob llwyth, iaith a cenedl i ddod ata ti. Ni'n diolch fel ni wedi darllen fod y gair wedi dod yn gnawd, yn berson o gig a gwaed. Yn diolch fod yr arglwydd Iesu wedi cael ei eni ac mae iddew oedd yn ôl ei enedigaeth. Ni'n diolch mae fe yw y gwir ddyn ac fod yna ffordd trwy ffydd ynddo fe i unrhyw un, arglwydd, unrhyw un, i ddod ata ti. Dad, ni eisiau diolch i ti am be ni wedi glywed yn awr, am y gwaith rwy ti yn ei wneud mewn rhan arall o'n dinas ni. Ac ni'n dymuno dy fendith di ar yr eglwys honno, a'r cynulleidfaoedd yna. Dad, ni'n tristhau mewn ffordd bod ni falle ddim yn gwybod mwy am dy waith di hyd yn oed yma yng Nghaerdydd. Ni'n tristhau falle bod ni ddim efo cysylltiadau cryfach gyda eglwysi eraill sydd yn credu yr efengil ac yn cyhoeddi yr efengil. Dad, ni eisiau gweddio nawr am dy bobl di yn ein dinas ac yn ein gwlad ni. Ac arglwydd pa bynnag iaith, pa bynnag ddiwylliant neu cyd-destun, mae dy bobl di'n cwrdd ynddyn nhw. Diolch, mae un arglwydd a gwaredwr sydd. Ni'n cyflwyno rai o'r enwau hynny. Mae Meirion di nodi a yr eglwysi maen nhw'n cynrychioli. Ni'n cyflwyno, mawrpas yng Nghasnewydd a arglwydd yn diolch i ti. Bod dy law di arwaith. Dwi ti ddim wedi'n anghofio ni. Dwi ti ddim wedi'n gadael ni. Dwi ti ddim wedi rhoi lan ar ein gwlad ni, ar ein byd ni. A dad, yn y cyfnod yma nawr, cyfnod sydd mor dywyll, llythrenol, cyfnod lle mae yna gymaint o dywyllwch yn ein byd ni, sefyllfaoedd trist a phoenus, torcalonus arglwydd. Ni yn gweddio, dros y Nadolig yma nawr, a bydde di yn gweithio trwy dy bobl, mwyn y newyddion da i fynd allan, ac i oleuni Crist i lywyrchu, ac i bobl i ddod i'w weld ac i'w adnabod ac i gredu ynddo fe, a derbyn bywyd. Diolch bod ni, heno yma nawr, yn gallu bod yn blant i ti, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd a wneud i felly, fod gyda ni, a bendithia dy bobl di ym mhob ma, gogoneddod enw mawr dy hun. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Ganwn ni eto. Mae gan i rhif 5 nesaf.
am oesau hir, yn llesg a gwan. Hiraethau'r saint am Grist ei rhan. Pa bryd y daw? Pa bryd y daw a'i gadarn law i'n dwy'n i'r lan? Mewn llety llwyd, mewn preseb tlawd, y dwyfol fab ddaeth un i'n frawd. I gadw dyn, daeth Duw ei hun i fyw mewn cnawd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Dros y Nadolig yma, i ni'n mynd i fod yn gofyn rhai cwestiynau. Pwy, beth, pryd, ble, pam. Dechreuon ni bore yma efo'r cwestiwn pwy. Am bwy mae'r Nadolig a'r ateb, wrth gwrs, yw Duw. Duw holl alluog, Duw sydd yn drindod, fendigaid, Duw sydd yn raslon ac yn drygarog. Nath ni orffen bore yma hefyd trwy feddwl am, wel, pwy fi. Hynny, mae'r Duw mawr yma, mae eisiau ni. Mae'r Duw gwych ar y feddwl yma efo concern amdano ni. Heno ni'n dod at yr ail gwestiwn yma, sef beth. Beth mae'r Nadolig yn byti? Beth yw ystyr a neges y Nadolig? Beth yw ein rheswm ni dros gofio a dathlu o gwbl? Ac unwaith eto, fi'n siŵr os o'n i'n gofyn y cwestiwn yna i chi, neu os o chi yn gofyn y cwestiwn yna i'ch ffrindiau neu teuluoedd, bydde pob math o atebion yn dod i'r golwg yn bydde. Beth yw'r Nadolig? Wel, goleuadau hardd. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw. Addurniadau yn ei lle. Beth yw'r Nadolig? Wel, Twrci. Ni wedi clywed am Twrci. Ddim sweet and sour turkey, Beth yw'r Nadolig? Sprouts i rai. Efo bacwn a chestnuts. Mince pies. Anrhegion. Carolau plygain. Mae pob math o bethau ni'n cysylltu gyda Nadolig ac i lawer ohono ni. Mae'n siŵr bod ni gyd yn teimlo, dyw Nadolig ddim wir yn dechrau tan bod rhywbeth penodol wedi digwydd. Falle bod yn wahanol i bob un, ond falle rhywbeth fel hyn. Nes bod y goeden yn ei lle,
a y tân yn rhio, a falle Mariah Carey yn canu yn y cefndir, nes bod hynny wedi digwydd dyw e ddim yn Nadolig. Beth yw Nadolig? Wel, y pethau yna. A chymod, mae'r pethau yna i gyd yn hyfryd. Gobeithio nawn ni gael y pethau hynny, y pethau chi'n mwynhau, y pethau chi'n edrych ymlaen amdanyn nhw. Ond heno fi'n gobeithio na ni weld ateb mwy. Ateb gwell. Yr ateb sy'n cael ei roi i ni yn Ioan 1 yw hyn, mewn gair daith. Dyna'r gair o'ch chi'n disgwyl? Alla ddim. Daith. Beth yw ystyr y Nadolig? Beth i ni'n ei ddathlu adeg y Nadolig? Wel, hyn, daith. Mae yna rhywbeth wedi digwydd. Mae yna rhywun wedi dod. Ydych chi sylwi wrth i fi ddarllen yr adran yna, Ioan 1, adnodau 1, 18. Fi'n credu fi wedi cyfri'n iawn. 14 o weithiau. Mae'r gair daith neu dod yn ymddangos. Rhyw ffurf ar y gair. A ydy mae hynny'n cynnwys y ffaith daith Ioan, fy dyddiwr, ac mae yna cyfeiriad ato ni yn dod, fi'n derbyn hynny, ond mae yna rhyw ffocws, rhyw bwyslais, rhyw thema yn yr adran yma. Be mae Ioan eisiau ni glywed reit o'r cychwyn? Daith. Chi'n methu osgoi'r ffaith bod y Nadolig yn ei hanfod yn ymwneud gyda dyfodiad. Mae yna un wedi dod. Fi eisiau ni ystyried 3 daith heno yma. Y daith cyntaf, os chi'n cadw nodiadau, yw hyn. Daith y mab oddi wrth y tad. Daith y mab oddi wrth y tad. Mae Ioan yn dechrau ei lyfr efo'r disgrifiad rhyfeddol yma am y gair. Y disgrifiad yw o Dduw, y Duw o'n i'n meddwl amdano fe bore yma, pwy yna? Duw. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef, ni ddaeth un Duw sydd mewn bod. Mae'n ddisgrifiad rhyfedd, yn dydi? Mae dych chi'r gair yma sydd yn creu, a mae gyda Duw, ac eto mae yn Dduw, a mae bron yn... Wel, mae yn amhosib i ni cael ein pennau o gwmpas y disgrifiad. Ydy yn sôn am Dduw? Wel, ydy. Mae'n amlwg bod y gair yma ddim jyst yn rhyw pwer amhersonol. Nid gallu Duw ar waith yw y gair. Na, beth sy'n dod yn glir yw fel gwelwn ni bore yma, mae'n sôn am berson. Ail berson y drindod, y mab. A felly'r peth cyntaf ni'n gweld fan hyn yw daeth y mab oddi wrth y tad. Mae'r un o'n i'n meddwl amdano fe bore yma, dwi ddim wedi anfon angel yn unig i gyhoeddi'r newyddion. Dwi ddim wedi anfon negesydd yn unig mwyn dweud beth sydd yn mynd i ddod. Dwi ddim yn unig wedi anfon Ioan i baratoi'r ffordd, na, mae fe ei hun wedi dod i lawr. Mae Ioan yn dweud yn adnod 14, gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Ac yw hynny'n rhyfeddol. Pan ni'n ystyried mawredd Duw
Yr un yma glôn i bore yma sydd wedi creu pawb a phopeth. Yr un sydd yn awdurdodol ac yn frenin ar y cwbl a be mae'r Duw yma yn ei wneud? Mae'n dod. Mae'n dod i'r byd, mae'n dod i lawr. O'n i mewn ffair nadolig ddoe. Ffair nadolig ysgol Melin Griffith. Ac o'n nhw wedi gwahodd gwestai arbennig, special celebrity guest i ddod i agor y ffair. Mark Drakeford. Na, fi ddim eisiau bod yn wleidyddol, okay? Ond rhywbeth yffa, braf. Am weld ffigwr cyhoeddus. Mae'n enwog, mae'n adnabyddus, mae'n amlwg ym myd cyhoeddus, mae'n berson sydd yn awdurdodol mewn ffordd. Ac war y teg, gath e'r gwahoddiad a fe ddaeth e. Hynny oedd rhywbeth eitha ryfedd, rwy'n chi fel arfer just yn gweld ar y newyddion neu just yn gweld ar y teledu, oedd e yna yn sgwrsio gyda pobl a'r plant. A dychmygwch y thrill petai yna celebrity mawr wedi dod. Hynny oedd pobl yn rhyfeddu o weld rwy'n fel Mark Drakeford yna. Dychmygwch os oedd rwy'n fel Gareth Bale wedi dod. Wel, bydd yna fwy o bwrlwm wedi bod wrth gwrs. A nawr meddyliwch beth sy'n cael ei ddweud gan Ioan. Mae'n dweud rhywbeth sydd yn dragwyddo fwy, yn dydy? Os yw Duw, fel glywon ni bore yma, yn oruchaf, yr un sydd uwch ben pob peth, yna mae'r ffaith fod e wedi dod i'r byd yn dangos y gost y neiddrwydd mwyaf posib. Fod yr creawdwr yn dod at ei greadigedd. Fod yr holl alluog, holl bresennol, holl wybodus bywiol ddew. Yr un sydd yn ogoniant ac yr un sydd yn sanctaidd. Yr un sydd yn rhyfeddol ym mhob ffordd. Mae Ioan yn dweud daeth. Daeth e. Mae wedi dod fel mab annwyl. Unigoledig yn dod gan y tad. Ie'r tad yn anfon y mab, ond y mab yn dewis dod o'i wirfodd. Fel bod Ioan yn gallu dweud yn adnod 18, nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Pam? Achos mae Duw yn ysbryd ac i ni ddim yn gallu ei weld e fel y mae e. Ac eto'r unig un ac yntai yn ddiw, yr hwn sydd yn mynwes y tad hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Mae Duw wedi dod yn agos. Daeth y mab oddi wrth y tad. Ond mae'n y fwy. Mae'r ail daeth. Daeth y goleuni i ganol y tywyllwch. Daeth y goleuni i ganol y tywyllwch. A mewn ffordd mae hyn yn dilyn yn resymol, yn dydy. Os yw Duw yn dod i lawr, mae'n rhyw ostyngeidrwydd, a'r ffordd mae Ioan yn darlunio hynny yw bod bod y goleuni, mae'n ddrwg dy fi, wedi dod i ganol y tywyllwch. Dychwch ar adnodau 4 a 5. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Mae yna rhywbeth cadarnhaol yn cael ei ddisgrifio fan hyn, ond oes. Hynny, mae'r darlun yma o oleuni yn un braf. Mae yn un hyfryd. Fi wedi cyfeirio'n barod at y goleadau nadolig sydd o gwmpas y lle. Falle bod chi wedi cael tân yn barod neu wedi gosod canhwyllau yn eich tŷ chi. A mae'n wych. Digwydd bod, wnaethon ni gael tân neithiwr yn ein tŷ ni, a o'n i just yn llythrenol yn eistedd o'i flaen am oriau, just yn mwynhau e. Ddim angen rhoi'r teledu mlaen i gael eich dyddannu, chi just angen tân. A mae'n wych, wrth gwrs, a ni'n gwybod yn dyn ni, mae goleuni yn angen rheidio ar gyfer bywyd.
goleuni sydd yn dod a twf a bywyd a daioni i'r byd yma. A felly mae Ioan yn dweud, yn dydi, mae hwn yn beth da, mae hwn yn beth cadarnhaol. Mae'r goleuni, daeth y goleuni i ganol y tywyllwch. Mae'r un yma sydd wedi dod, mae'n fywyd, ynddo fe ei hun, a mae'n ogoneddus, mae'n ddisglair, a felly'r ffordd gorau o ddisgrifio fe yw mae fe yw y goleuni. Goleuni'r byd. Rhoddwr a chynhaliwr bywyd. Ond wrth gwrs mae'n ochr arall i'r geiniog fan hyn, yn does? Mae'r ddisgrifiad o'r goleuni'n dod i lawr yn beth cadarnhaol, ond mae e hefyd yn highlighto rhywbeth negyddol. Drach ar y nodau 9 ymlaen. Roedd y gwir o leini sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Roedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond wrth ddisgrifio'r mab yma sy'n dod oddi wrth y tad fel goleuni, mae hynny yn tynnu'n sylw ni at y ffaith bod ein byd ni mewn tywyllwch. Ac os yw goleuadau'r Nadolig yn hyfryd, wel ni gyd yn gwybod fod tywyllwch y geia yn gallu bod yn ddigon diflas. Mae'n hyla rai pobl yn sal yn dydi yr seasonal affective depression neu disorder. Mae'n dywych, ni'n gweld eisiau'r hael, a mae'r tywyllwch actually wneud ni yn isel. Mae tywyllwch yn gallu bod yn beth sy'n cael ei dychryn ac ofn arni. Siwr o fod y peth cyntaf ni'n ofni fel pobl, fel plant bach, ni ofn y tywyllwch yn dyn ni. Achos mae yna berygl yn y tywyllwch, mae yna ddrygioni yn y tywyllwch. A mae Ioan yn hyn, dwi ddim yn siarad yn llythrenol, mae'n siarad yn ysbrydol. Os mae goleuni Duw yw bywyd dynion, wel tywyllwch y byd yw ein sefyllfa ni. Yn farw yn ysbrydol. Mae'r tywyllwch yma yn cyfeirio at ein calon ni. Y calon ddynol sydd yn dywyll oherwydd bod ni wedi troi oddi wrth y goleuni, wedi cefnu ar oleuni Duw, wedi gwrthryfela yn erbyn yr arglwydd. Y tywyllwch yma sydd yn gwrthod Duw ac yn golygu bod ni ddim yn gallu adnabod Duw heblaw bod rhywbeth yn newid yn ein calon. Y tywyllwch yma ym mhob un ohono ni sy'n golygu bod ni ddim yn dewis Duw a ddim yn dymuno Duw. Y tywyllwch yma, nath arwain at bobl yn gwrthod ac yn lladd yr arglwydd Iesu Grist. Mae gwe'n fwy ryfeddol beth felly. Fod Duw, nid yn unig wedi dod i lawr i'n byd ni, ei hun, mae wedi gwneud hynny gweithaf y tywyllwch oedd yn disgwyl amdano fe. Fod e'n gwybod y byddai ei bobl ei hun yn ei wrthod. Y rai mae wedi creu a wedi caru a wedi darparu ar ei cyfer yn gwybod bydden nhw yn ei gysau. Daeth y goleuni i ganol y tywyllwch. Ond mae'n fwy. Falle'r peth mwy ar y feddwl i gyd. Y trydydd daith, a chi'n gwybod beth yw e? Daeth y gair yn gnawd. Am be mae'n Nadolig? Chi eisiau ateb i'r cwestiwn beth yw y Nadolig? Dyma fe mewn adnod. Adnod 14. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio
yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Ydy mae'r mab wedi dod oddi wrth y tad. Ydy mae'r goleuni gogoneddus yma wedi dod i ganol y tywyllwch. A sut mae'n dod? Sut mae hynny'n edrych? Beth mae hynny'n golygu yn ymarferol? Beth yw natur yr un yma sy'n dod? Wel, natur ddynol. Daeth y gair yn gnawd. Nid yn unig fod Duw wedi dod, mor ryfeddol yw hynny. Nid yn unig fod wedi bod yn fodlon dod i ganol y tywyllwch oedd yn disgwyl amdano fe, mor rhyfeddol yw hynny. Ond mae'n dod yn un ohono ni. Diwrnod prysur yn ei neithiwr. Ar ôl y ffair, eithon ni mas i'r pentre, ac oedd beth nhw'n galw'r reindeer run arno. Gath Molly bach o siom, achos oedd hi'n meddwl bod ni'n mynd i weld ceirw go iawn, a nid ceirw go iawn sydd na, yna rhyw stondinau, rhyw gerddoriaeth, a pobl yn redig, oedd yna ras. Ac y peth agosaf i ceirw go iawn, oedd yna grew o ragedd, o'n nhw di gwisgo rhyw wisgoedd brown, fluffy, ac o'n nhw'n gwisgo'r pethau yma ar eu trad nhw, rhyw fath o moon shoes, oedd yn fel bwnsio, neu nhw fel prancio fel ceirw chydig bach, ac oedd nhw rhyw cyrn ffug ar eu pen, a falle di coliro chydig bach. Hynny yw, dyna'r agosaf chi'n cael, ac o'n nhw'n edrych bach yn silly, fod yn onest. War y teg ydyn nhw am yr ymdrech, cwbl i chymod, elusen ac yn y blaen. Ys dim byd silly fan hyn. Nid gwisgo lan, nid esgus. Daeth y gair yn gnawd. Go iawn. Bore yma, wnaethon ni weld dirgelwch y drindod. Roedd yna un Duw mewn 3 person. Tad, mab, ysbryd glân. Nid 3 Duw, ond mae'r tad yn Dduw, mae'r mab yn Dduw, mae'r ysbryd yn Dduw. Un Duw. Ni'n dod heno i ddirgelwch arall. Iesu, y Crist. Y Duw ddyn. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. Nid corff dynol gyda enaid dwyfol tu fewn iddo fe, na. Nid rhyw fath o hybrid, rhyw infusion o'r ddau natur, na. Nid ysbryd Duw yn edrych falle, neu yn ymddangos fel person, rhyw rith, na, dyn go iawn o cig a gwaed, a'r natur ddynol cyflawn yna wedi ei uno gyda natur dwyfol ail berson y drindod. Nawr, ni methu deall y peth. Ond dyma sut ddath e. Wedi ei uniaethu ei hun gyda ni. Wedi dod i lawr yn ostyngedig. Wedi uniaethu ei hun gyda'n sefyllfa anghennus a tywyll ni. Wedi dod yn debyg i ni ym mhob ffordd heblaw fod yn ddi bechod. Wedi dod i breswylio yn ein plith ni. Ar fan hyn eto fi mewn perygl o fynd ymlaen i gwestiynau sydd i ddod. Pam? Nech chi fadda fi os fi'n rhoi bach o'r ateb nawr. Wel, mwyn roi ei gorff yn aberth drosto ni. Beth sydd wedi digwydd? Daeth y gair yn gnawd mwyn i'r cnawd yna cael ei dorri. A'r gwaed yna cael ei dywallt.
a'r bywyd yna cael ei roi i lawr drosto ni. Mae'r bore yma, ni weld pwy ar y diwedd, a heno, fi eisiau ni gweld beth arall. Beth mae'r dyfodiad yma, y daith yma, yn golygu i ni? A'r ateb yw bod ni nawr yn gallu dod ato fe. Drychwch ar adnod 12 ac 13. O do, mae'r llawer wedi ei wrthod e. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Chi'n gweld hynny? Oherwydd be mae Crist wedi ei wneud. Oherwydd bod wedi dod ato ni a dod yn un ohono ni, i ni nawr yn gallu dod at Duw. I ni gallu dod fel ydyn ni, gyda ein tywyllwch ni, a'n methiannau ni, yn dod gan heiddi dim yno ni ein hunan. I ni'n gallu dod a plygu o'i flanau a cyffesu ein beiau ni a gofyn am faddeuant a fe nawn ni ei dderbyn. I ni gallu dod yn blant y tywyllwch a trwy ffydd yn Crist i ni gallu dod yn blant Duw. Ydych chi wedi profi hynny heno? Ydych chi'n meddwl am y Nadolig? Beth sydd yn bwysig? Beth sydd yn dda? Beth chi'n edrych ymlaen iddo fe? Ydych chi wedi profi hyn? Bod chi'n gwybod daeth yr arglwydd Iesu eich mwyn chi. Bod chi'n gallu dod at Duw. Diolch i. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall i orffen. Ni bron a chanu'r garol yma bore yma. Oherwydd yr trydydd pennill. Trydydd pennill yn dweud trefnodd ffordd i gadw'r eog o ryfedd ras. Trefnodd fara i'r anghenog o ryfedd ras. Yn y ffynnon ar gafaria gylch yr aflan ac fe'i gwisga a chyfiawnder fel yr eira o ryfedd ras. Ond nes i ddewis cadw tan heno oherwydd y penillion eraill. Pennill 1, daeth gwaredwr gwyw i ddynion o newydd da. Yr ail bennill, daeth o uchder gwlad goleuni, o gariad mawr, i ddymderoedd o drieni, o gariad mawr. Wedyn mae'r pennill ola yn dweud hyn. Clywch ei lais holl gyda'r ddeiar, dewch. Mae wedi dod. Dewch at wyf. Syllwch ar ei wenau hawddgar, dewch at wyf. Cewch, ond derbyn ei ymgeledd nerth i ddringo o bob llygredd a chewch goron yn y diwedd. Dewch at wyf. Nawn ni sefyll i ganu. Sydd y ddagrau gyffredin
diolch i ti am y cwbl i ni wedi clywed a canu a meddwl amdano ar hyd y dydd heddi. Ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ddofol di. Ar ddechrau'r wythnos newydd hon, beth bynnag sydd o'n blaenau, diolch fod yr arglwydd Iesu yn ddigon, fod ysbryd wedi rhoi i dy bobl i'n nerthu ni, wedi bod ti dy hun gyda ni. Da derbyn ein mawl ni a'n diolch. Nawr byddai ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.